Пу ӱгредіг чылында Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас гимназиязында ӱс 11 класс. Оларда ӱгренҷілер физмат, биохим паза социально-экономическай профильлерҷе піліс алчалар. Че прайзы хайди даа орыс тілінең паза литературазынаң сыныхтағ иртібізерге киректер. Пӱӱл ол 5 декабрьға киліс парды. Хакас гимназиязында сочинениені 72 кізі пасты. Гимназия ӱгренчем пис класстаң сығара, пӱӱн пістің уғаа аар тоғыс, сочинение пазох. Ну, ол пастағы этап ЕГЭ-нің, единый государственный экзаменнің. Піс тимненгебіс уғаа чахсы, сағынчабыс, мағат пазыбызарбыс. Ну, анда чӱректе кемечек мындағ волнение пар. Олғаннарға пис аймах тема пирілче. Россияның 11 пасха тус кизектерінде олар пасхалалча. Полған на кізі хынған теманы таллап алар оңдайлығ. Сурығны 3 час 55 минута аразына чарыт саларға паза пазып толдырған тоғыста 250 сӧстең асхынах полбасха кирек. Ӱгренҷі орфография сӧстігінең тузаланарға чаратылча. Ол ағаа аудиторияда пирілче. Тоғыс 7 кӱн аразына сыныхтал парар паза аның салтары искірілер. Мында аймах пасха нимелер санға алылча. Піс кӧрчебіс, хайди ол сочинение пасча, тема соответствовать полча ба алай полбинча. Если прай пасча, раскрывать полча, то піс сағынчабыс, зачёт турчабыс. Ікінҷізі критерий адапча привлечение литературного аргумента. Хайди ол пу теманың пример кӧзітче, кӧзітче пример, кӧзітпинче. Если кірче, то тоже турчабыс зачёт. Тоғыс паалалчатса, ідӧк ӱгренҷі сурығны хайди изерістіре чарытчатханы, аның чооғының пайы паза алҷаас чох пас полчатханы санға алылча. Сынап полған гуманитарный вузсар кірчетсе, ағаа орыс тілінең сыныхтағ тударға кирек чох полар. А ол прай сканирование тоғыс халча, піди свободный доступта, и анаң вузтар, кем приёмная комиссия кӧрче, олар аның соонаң пу тоғыс кӧрчелер. Пӱӱн пазып толдырған тоғыс 2019 чылдағы пірге хазна сыныхтағларының пастағы чардығы. Аны маңнаныстығ иртібіскен кізее позы таллап алған предметтерҷе сыныхтағ тударға чол азылча.